Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu arghaer saevdzeuf-anr siqnya-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, yaerbof-eu lafkhoer aqdui-aq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae zeur taq-euq tsawrjeuq pyeufmae. Nawr-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq mae. Teubaqda mirnae, nawr-aq maqdaef pov maqdaef par-euq tsawrhaq deuq naeq-aer beugar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq saflar paw Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf anr-eu mae. Nawr-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq mae. Heu-aq Kali-euq lafkhoer nawq-eu arghaer mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer nawq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq zanqler paq-aer ghae-eu gar bibyaqdov-eu gharduq bae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq dawr-eu tsaq-eu jeq, byan-eu jeq, hawr-eu yawshaef khanqsaer muiq-eu jeq, mirtsaq khoertav bibyaqdov-eu laer mae. Aqyawf aqdui-euq daefzir pawnae mirtsaqzaq-anr bimawr nya-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernav maqtser, nawr-aq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21. Nawr-aq dawr-eu tsaq-eu Miqyaer nae kamq taq-euq jeq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawdaef khoerlof-aer daefnya-eu gharduq, Kali-euq lafkhoer nawq-eu arghaer pyeuf-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu nuideuq-anr siqnya-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Nawr yawqha aqsurghaq pyeuf nga laer yasiq nya-eu mae. Aqdui dzawgeuf nya-eu muiqdui dui-eu garma khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq pawnae mae. Khoerdeuq-aq, ghaqkhaer deuq nae boftaq-euq sanqbof arpur-anr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq hawkhaeq-eu lafkhoer ur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq pawnae nawr yawqha-anr siqnya lar-awr mawrnya lar-eu mae. Nawr Kali-euq lafkhoer nawq-eu saflar yawshuif ghaq-eu arghaer-anr siqnya lar-eu mae. Aqdui-aq beugar-eu saflar anr-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca ma. Aqdui nae gui-euq yaerbof uqdzan-anr nawr aqsurghaq pyeuf nga laer panmaeq naeqtaq-euq nga laer hawq. Nawr aqgeu jeq jav nga, hawr-eu Kali-euq lafkhoer nawr aqjeq mrnya nga. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr aqsurghaq pyeuf nga laer nawq-eu saflar lafkhoer panmaeq naeqlaf nar, nawq-eu nuima saqdaef saqnar anrlar-awr, nawr Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer nuima khaqduq ni ngaeqpeuq lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, sarkir kamq-eu jeq, ghaqler-eu jeq, hawr-eu li-eu maqbaw-eu laqkhaq caer-eu jeq, bawle zale-eu jeq keuvle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq lafkhoer nawr pyeuf-eu ghaq hawr-eu jeqbir-anr siqnya-eu-aq, nawq-anr ghaq urlar-awr, maeqhu paw taef-aer bican davlef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr aqmyanluf tsaq-awr dawr-eu lafkhoer hawr-eu uvlanr-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar-aq Miqyaer-euq poeqdui lawqdui dui-eu jeq pyeuf ma. Shawr-awr tsaq-awr dawr-eu uqtaf, biciq shawr-awr tsaqlar dawrlar-euq ma. Ngar-aq Miqyaer-euq tsawrjeuq pyeuf-eu ngaq-euq arghaer-anr siqnya-awr, Kali-euq dawr-eu tsaq-eu jeq hawr-eu byankuf-eu jeq mirtsaq-euq khoertav byadov naeq-eu ma. Miqyaer-euq yaerdawq-aq ngaq-eu daefzir ma. Teubaqda mirnae, muiq-eu jeq, ghaqler-eu jeq hawr-eu li-eu maqbaw ni laqkhaq caer-eu jeq-aq, ngaq-euq daefzir-euq jmq pyeuf ma. Ngar-aq byankuf-eu Kali-euq guiqlanq dawq-eu guiqlanq lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdir pyeuf-eu nawq-eu arghaer saevdzeuf-anr siqnya-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr zanqler paq-aer ghae-eu daefzir lafkhoer nae bae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan yawshaef khanqsaer huiq-eu jeq mirtsaq khoertav bi byaqdov-eu laer Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui yawqha-euq ghaq nae taef-aer aer-eu maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr, Miqyaer-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr nae aer-eu ma. Heu-aq aqdir nawr pyeuf-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.